guys, ketemu lagi bersama Rafkat ya guys. Hari ini saya akan menerbangkan ini, memperkenalkan burung saya ya guys. Ini ada burung hantu ya guys. Namanya Boy. Ini ada lagi guys. Ini burung Jarwo. Ini Momo, ini Aka. Ini juga ada lagi guys. Nih. Cara anakan pijiknya ya guys. Kita akan memanggil nama ya guys. Ini ya guys, memanggil nama ya. Cara skill air attack guys. Hai, Cara. Oke. Tinggal yang Momo ya guys. Momo. Bukan bisa. Orang ini juga bisa guys. Cara. Kan bisa guys. Si Boy. Ini si Boy guys. Enak. Ini mulutnya merah nih guys. Enggak sih, Nah, belum Boy juga parah kono. Iya. Tukang video ini. Ini apa guys? Guys, ini guys. Ini apa? Belum bisa terbang. Terbangnya. Nih. Bisa. Wis. Ini ya. Wis, Pak. Wis, Pak. Ya udah ya guys. Sampai besok lagi. Saya akan mengupload dulu besok. Sampai